Le chant des bergers. Il était une fois un vieux berger qui aimait la nuit. Il observait les étoiles et connaissait tous leurs noms. Appuyé sur son bâton, le regard levé vers le ciel, le vieux berger se tenait en haut de la colline avec son petit-fils. « Il va venir. »« Mais quand viendra-t-il ?»« Bientôt !» Les autres bergers riaient. « Bientôt ! C'est ce que tu racontes depuis des années. » Mais le vieux berger ne les écoutait pas. Une seule chose le troublait, le doute qu'il voyait poindre dans les yeux de son petit-fils. « Et si je meurs, qui donc va redire aux plus jeunes ce que les prophètes avaient annoncé depuis toujours ? Ah, si seulement il pouvait venir bientôt !» Son cœur était tout rempli de cette attente. « Dis, papy, tu crois qu'il portera une couronne d'or ? » ?»« Oui, certainement. »« Et une épée d'argent ? » ?»« Oui, aussi. »« Un manteau de pourpre ? » ?»« Oui, comme tous les rois. » Et le petit-fils semblait heureux. Le jeune garçon était assis sur un rocher et jouait de la flûte. Le vieux berger écoutait attentivement. La mélodie s'élevait, simple et pure. L'enfant s'exerçait, jour après jour, matin et soir. Il voulait être prêt lorsque le roi viendrait. Jouerais-tu aussi pour un roi sans couronne, sans épée et sans manteau de pourpre ? Ah non alors ! Comment un roi sans couronne pourrait-il me récompenser pour ma musique ? Il voulait de l'or et de l'argent. Il voulait que les autres ouvrent de grands yeux et le regardent avec envie. Le vieux berger était triste. Pourquoi promettre à mon petit ce que moi-même je ne crois plus ? Ça fait tellement longtemps. Que disaient-ils déjà les prophètes ? Sur les nuages, venant du ciel, depuis l'éternité, comme un enfant, pauvre ou riche, certainement sans couronne, sans épée, sans manteau de pourpre, et pourtant plus puissant que tous les autres rois. Comment comprendre cela ? Une nuit apparurent dans le ciel les signes que le vieux berger attendait. Le ciel était plus lumineux que d'habitude et au-dessus de Bethléem brillait une grosse étoile. Les bergers virent alors des anges tout vêtus de lumière qui disaient « N'ayez pas peur, aujourd'hui vous est né le Sauveur. » Le jeune berger se mit à courir au-devant de la lumière. Sous son manteau, tout contre sa poitrine, il sentait sa flûte. Il arriva le premier et regarda l'enfant nouveau-né. Il reposait, enveloppé de langes, dans une crèche, une mangeoire pour les animaux. Un homme et une femme le contemplaient, tout heureux. Le grand-père et les autres bergers arrivèrent bientôt et tombèrent à genoux devant l'enfant. « C'est ça, le roi qu'on nous avait promis ? Non, ce n'est pas possible. Il se trompait. Jamais je ne jouerai ma musique ici. » Et déçu, tout rempli d'amertume, il s'en retourna et plongea dans la nuit. Il ne vit même pas les anges qui volaient au-dessus de l'étable. Mais bientôt il entendit l'enfant pleurer. Il ne voulait pas entendre. Il se bouchait les oreilles et continuait sa route. Pourtant, les pleurs le poursuivaient et lui perçaient le cœur. Niteux non plus, il rebroussa chemin. Il vit alors Marie, Joseph et les bergers qui essayaient de consoler l'enfant. Il ne pouvait plus résister. Tout doucement, il tira sa flûte de dessous son manteau et se mit à jouer. Et tandis que la mélodie s'élevait, toute pure, l'enfant se calma et le dernier sanglot s'arrêta dans sa gorge. Il regarda le jeune berger et se mit à sourire.
Et au même instant, celui-ci comprit dans son cœur que ce sourire valait tout l'or et tout l'argent du monde.